أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبه في الدارين. آمين. ثم بيان سبب زيادة لذة النظر في الآخرة على المعرفة في الدنيا. Kemudian menjelaskan masalah usaha ikhtiar untuk manambah kanyamanan mamandang zat Allah Ta'ala di akhirat nanti, yaitu tambahan kanyamanan itu terletak di atas ilmu makrifat kepada Allah waktu di dalam dunia. Oleh sebab itu, kita disuruh Tuhan mengaji ilmu makrifat mulai balig sampai mati. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut olehmu akan ilmu yang bermanfaat mulai di liang lahat sampai, mulai di apa, di lapik sampai ke liang lahat. Maksudnya ilmu manfaat di situ ilmu yang mawarisi khasyah, yaitu ilmu makrifat kepada Allah. Dalilnya di Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Itu dalil nang bahwasanya kita disuruh mengenal Tuhan. "Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wastaghfir li dzambika walil mu'minin wal mu'minat, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum." Dalam surah Muhammad. Adapun mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala ini dengan dua jalan. Pertama, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan tauhid, yaitu mengetahui dan meyakinkan serta mengamalkan atau merasakan makna daripada asyhadu alla ilaha illallah. Jalan makrifat yang kedua yaitu mamisrakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam di roh kita dan di jasad kita dan di seluruh sesuatu. Mengamalkan perkataan kita, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jadi, adapun habaib-habaib mulai Rasulullah sampai hari kiamat, keturunannya, jalannya itu makrifat kepada Allah, jalan Nur Muhammad. Sampai kepada Syekh Samman Al-Madani, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan makrifat kepada Allah, yaitu jalan memisrakan Nur Muhammad. Maka turunlah kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mewasiatkan kepada seluruh anak cucunya sampai hari kiamat supaya jangan keluar daripada jalan Nur Muhammad ini, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi istilah urang bahari sajukung. Nah, apabila urang mahir banar masalah ilmu makrifat ini, baik makrifat di jalan tauhid, baik makrifat di jalan Nur Muhammad, maka inya kena di akhirat memandang Allah Ta'ala saling lezatan, paling lezat, karena letaknya kelezatan di sana adalah di makrifat nang waktu di sini. Jadi lamun kita di sini mulai balig menuntut ilmu makrifat lalu diamalakan, umur kita 100 tahun pulang. Bukan jadi banar kah? Jadi banar menuntut lawan maamalakan itu kan jadi banar sudah. Artinya misra banar. Mbahnya mati, napa ada pada nyaman banar. Lamun mengaji makrifat kada sampat di dunia sini, mati lagi anum pulang, walau sugih dan jadi raja, kasian. Masuk surga jua kena, melihat Tuhan itu kada tapi nyaman. Nah, kemudian cinta kepada Allah nang letaknya di dalam pengenalan makrifat tadi itu dapat diperkuat selama di dunia sini. Jaka umpama listrik itu voltasinya dari sekian kilometer naik. Jadi memperkuat akan apa? Akan cinta itu ada jua pulang usaha ikhtiarnya. Pahamlah? Artinya cinta lawan Tuhan itu sudah ada. Supaya cintanya ini bertambah, bertambah kuat, bertambah kuat, bertambah kuat, bertambah kuat, ada jalannya. Tsumma bayana al-asbabil muqawwiyati li hubbillahi ta'ala. Kena aku menyatakan khusus cara-cara memperkuat cinta kepada Allah. Tapi kena pembicaraannya ini. Tsumma bayana sababi fi tafawutin nas fil hubbi. Kemudian kena kami menyatakan kenapa manusia itu cinta lawan Allah kada sama cintanya, belain-lain. Summa bayana sabab fi qusuril afham an ma'rifatillahi ta'ala. Kemudian menyatakan kenapa jadi manusia ini sebahagian banyak yaitu kada tapi mengerti masalah ilmu makrifat ini. Pahamlah? Artinya seluruh dunia nih nang makrifat kepada Allah itu sedikit aja. Kenapa jadi sedikit aja? Padahal sudah mendengar aja bahwasanya kelezatan di akhirat itu terletak di ilmu makrifat. Kenapa inya kada mengaji ilmu makrifat? Lalu inya kada mengerti. Ada kena sabab-sababnya itu dipadahakan sidin kena. Summa bayana makna syauqi. Kemudian aku sambung dengan menyatakan apa arti rindu hati kepada Allah. Bukan rindu ini hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada makrifat. Makrifat itu hasil daripada menuntut, belajar. Summa bayana mahabbatillahi ta'ala lil abdi. Kemudian kami sambung pula menyatakan Allah nang cinta lawan hamba. Pahamkah? Ini babalikannya. Kalau nang dahulu tadi menyatakan hamba cinta kepada Allah. Ada nang ini Allah cinta kepada hamba. Apa artinya? Tentu berlainan tah. Kalau hamba cinta lawan Allah, ini. Kalau Allah cinta lawan hamba, maknanya nang kaya ini, belain tah. Kena pembicaraannya itu. Kemudian kalau Allah cinta lawan hamba, likulli syai'in lahu ayatun. Tiap-tiap sesuatu ada cirinya. Ada cirinya. Lalu summal qaula fi alamati mahabbatil abdi lillahi ta'ala. Kemudian aku membicarakan cintanya si hamba kepada Allah, ada ciri-cirinya, kada kawa diakui, didakwa-dakwa. Ya kah? Artinya lamun urang tu mengaku unda cinta lawan Tuhan, kada kawa dipercaya, kecuali ada alamat, alamatnya cinta ada. Kemudian summa bayana ma'nal unsi billahi ta'ala. Kemudian disambung dengan arti hati itu jinak dengan Allah. Nang kaya apa nang ngaran jinak lawan Tuhan tadi? Ini samunyaannya adalah hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ilmu makrifat. Makrifat itu hasil daripada balajar. Summal qaula fi ma'nar ridha, kemudian sesudah itu kami sambung dengan apa arti ridho hati kepada Allah. Wa bayana fadilatihi, dan menyatakan keunggulannya, keistimewaannya itu ridho tadi. Summa bayana haqiqatihi. Sedikit kita menyambung masalah ridho ini, walaupun belum dibicarakan. Bahwasanya sesudah urang surga masuk surga berataan dan urang neraka masuk neraka berataan, lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada urang ahli surga, "Adakah lagi permintaanmu kepada Aku?" Jawabnya ahli surga, "Kadada lagi pun nang dipinta. Komplit banar sudah." Lalu ujar Tuhan, "Ada tertinggal sebuting lagi. Ridhai ankum ya auliyai. Ridho Aku kepada ikam ini, hai wali-waliku." Padahal sudah dalam surga dan kada keluar lagi, dan samunyaannya komplit. Nang paling pahabisan dibariakan Tuhan lawan urang surga, yaitu kata-kata, "Ridhai ankum ya auliyai." Hai seluruh wali-waliku, berataan sekali. Nabi-nabi kah, rasul kah, malaikat kah, anu wali kah, urang baiman nang awam kah, pokoknya semunyaan nang sudah dalam surga berataan. Aku ridho kepada kamu. Ini pahabisan pemberian Allah kepada hambanya nang sudah masuk surga. Dalam surga itu daun kayunya tah basampuk lawan daun nang sebutingnya karena ditiup angin. Anginnya itu adalah wangi-wangian. Anginnya tuh wangi-wangian, meniup ke daun. Daun ini ditiupnya mahantup ke daun nang sebutingnya, jadi orkes. Jadi bunyi-bunyian nang labih lezat daripada bunyi-bunyian nang di sini. Ya kan, nang di sini paling nyaman misalnya nang katuju piul, piul. Nang katuju sarunai, sarunai jarnya nang nyaman lawan inya. Pokoknya paling nyaman didangar oleh telinga. Bunyi sampukan antara daun ka daun nang ada di surga itu. Ditiup oleh angin, anginnya wangi-wangian. Garing kadada lagi dalam surga. Tuha kadada lagi. Matinya apabila urang tuha kadada masuk surga. Bisa. Dan urang balu kadada masuk surga. Kada masuk surga jua. Sebab apabila masuk surga, dianumakan barataan dan dibujangakan barataan. Nah, itu pang jadi maksudnya. Jangan sakit hati lah. Kalau ada nang tuha lawan nang balu, nah luput sama aku jar. Kada. Artinya munnya masuk surga itu kada balu lagi dan kada tuha lagi. Sekitar 25, 30-an itu aja. Sama laki-laki bini-bininya nang lahatan rangsangannya tah. Dan kadada lagi nang sakit gigi, kadada lagi sakit mata, kadada lagi batukan, salismaan, peluh, meriap dingin, sakit pinggang, sakit kepala, kadada lagi. Kadada lagi, kadada. Dan mata kada batahian lagi, talinga kada batahian, gigi kada batahi, katiak kada nang bau masam lagi. Ujar arwah Gusin Kadri, takatiak bau dadak barandam di sidin. Kadada lagi, harum barataan dan bahera kadada dalam surga. Makan aja kada mau bahera, minum aja kada mau bakamih. Sebab kamih lawan tahi itu kotor, di surga kadada kotoran, kadada. Jadi kadada jamban di sana. Nah, apa nang dibaherakan? Mah macam apa makanan minuman tadi jadi paluh. Paluhnya nang kaya apa? Jadi minyak harum. Ya Allah. Seikung laki-laki apabila masuk surga dibari bini sebanyak 12.100 ikung. Sanggupkah, Bib? Tahan jua ka pinggang, Bib. 12.100. Lamun masuk surga, lamunnya kada masuk surga, kadada kisah lagi. Kadada kisah lagi pang. Iya nang lalu kita minta, as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar, atawa inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Artinya, ya Allah, kami nih minta lawan Engkau ridho Engkau dan surga Engkau, dan berlindung dengan Engkau daripada murka dan neraka Engkau. Itu biasa habis kita membaca ratib haddad, ratib haddad doanya itu kalo. Nah, itu kada gagampangan itu. Mudah-mudahan ya Allah Ta'ala memberi rahmatnya lawan kita, dan nabi-nabi, rasul-rasul, dan orang wali-wali memberi syafaat kepada kita, sehingga kita husnul khatimah indal maut fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamah. Mudah-mudahan. Kalunya masuk neraka kadada kisah lagi, rugi banar. Walau jadi raja, sugih, kada sing garingan, rupa bagus, turunan bagus, ya kah? Duit banyak pulang, tapi masuk neraka, matinya kada beriman, kadada gunanya yang itu. Nah, apalagi raja kada, sugih kada, baik rupa kada, turunan nang soleh kada jua, hanyar masuk neraka pulang. Sakit pada kayap. Nah, jadi mudah-mudahannya kita, artinya pikiran kita ini, nah, jangan mikirakan duit aja nang dipikirakan. Mikirakan ini, nah, mudah-mudahan nih lepas neraka nih. Itu nah pulang pikiran nih, mudah-mudahan ada terbuka nang supaya lepas neraka nih. Summa bayanal inbisat fil unsi. Kemudian kami teruskan menyatakan al-inbisat. Inbisat itu adalah gembira hati di dalam kajinak-jinakan tadi. Tiap-tiap urang jinak mesti gembira hatinya. Summal qaula fi makna ridha wa bayana fadilatin bayana haqiqatahu. Summa bayana anna du'a wa karahatul ma'asi la tunaqiduhu. Nah, kemudian kami sambung bahwasanya walaupun ridha tadi kewajiban hati kita bagi urang nang baiman, setiap urang nang baiman wajib ridha. Bahkan rukun iman adalah ridha. Rukun iman ka ridha, yaitu rukun iman nang kaanam, wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Aku ridha dengan qada dan qadar Allah Ta'ala. Itu rukunnya, ya anu tihangnya itu tak? Tihangnya. Nah, kalau sudah kita ridha, lalu misalnya kita garing, ridha kada? Lalu apakah kita berdoa minta baik itu merusak akan ridha tadi? Bukan kisahnya mintu kalau lamun dipaham-paham tah, apabila takdir Tuhan datang kita ridha, rasaakan aja mintu kalau. Jangan berdoa-doa mintu kalau. Nah, lalu sidin nyatakan bahwa berdoa itu adalah kada merusak akan keridhaan tadi. Nah, kada merusak ridha. Wa kadzal firar minal ma'asi. Demikian jua kita bapindah daripada kampung nang baisi maasiat. Ada kampung isinya maasiat, lalu kita berumah tangga di situ sudah, baanak bacucu, tapi di situ maksiat isinya. Ridho lawan Tuhan wajib kada? Mbah rasaakan lah di situ. Itu kah arti ridho? Kada. Nah, disuruh hijrah kita. Disuruh kita hijrah. Nah, hijrah ini apakah merusak lawan ridho tadi? Kada jua. Summa bayana hikayatin, kemudian kami menyatakan kisah-kisah pulang. Nah, itu. Wa kalimatin lil muhibbin, kemudian kami sambung dengan kata-kata mutiara nang keluar daripada orang-orang nang cinta dan dicintai Allah. Mutafarriqatan itu kena kada nang spesial kada. Ya kah? Artinya berpisah, berpisah-pisah. Fahadhihi jami'u bayanati hadzal kitab. Maka inilah kenyataan daripada kitab nang kita bicarakan ini, yaitu masalah mahabbah dan kawan-kawannya tadi. Bayanu syawahidi syar'i fi hubbil abdi lillahi ta'ala. Nah, ini menyatakan dalil-dalil daripada syariat pada adanya cinta si hamba kepada Allah Ta'ala. Kan ada kalu sebahagian ulama nang maingkarakan cinta, padahal itu salah. Nah. I'lam annal ummah mujmi'atun ala annal hubba lillahi ta'ala wa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fardun. Katahui olehmu bahwasanya umat Islam ijma, sapakat. Ujar urang wahini tah, napa? Memutuskan. Nah, itu. Bahwasanya cinta kepada Allah dan Rasulnya hukumnya fardu ain. Fardu ain. Wa kaifa yufradu ma la wujuda lahu? Bagaimana diparduakan lamun bendanya itu kada maujud? Ini akalnya dulu main. Tiap-tiap diwajibakan mesti barangnya napa? Ada. Nah, ini sidin badahulu mahantam lawan kaul nang mamadahakan tidak ada masalah cinta. Wa kaifa yufassarul hubbu bit ta'ah? Bagaimana bisa diartikan cinta itu dengan taat? Wa ta'atu tattaba'ul hubbi. Bagaimana cinta itu diartikan dengan taat sebagaimana pendapat ulama nang menafiakan cinta tadi? Sedangkan taat itu cuma ciri-cirinya aja bagi urang nang cinta. Wa thamaratuhu, dan hasilnya. Jadi fala budda wa an yutaqaddamal hubbu, maka kada boleh tidak, mesti cinta itu nang pertama kali. Summa ba'da dzalika yuti'u man ahab, sesudah ada cinta baru timbul menurut, maasi atawa taat. Bujurlah. Biasa manusia itu ya nih, lamunnya cinta lawan nininya setengah mati ikam, umanya mamadahinya kada mau, abahnya mamadahi kada mau jua, kakawalannya pang mamadahi kada mau jua, inya kada cinta. Lawan nininya inya cinta, lalu nininya nang mamadahi, lalu maasi ai inya. Lalu napa? Maasi. Jadi maasi itu karena cinta. Jadi maasi itu tetap maasi, cinta itu tetap cinta. Jangan diartiakan arti cinta yaitu maasi, jangan. Karena maasi itu hasil banar aja daripada cinta. Bukan cinta sama sekali, bukan ainnya cinta itu, bukan. Wa yadullu ala isbatil hubbi lillahi ta'ala qauluhu azza wa jalla. Nah, adapun dalilnya Allah cinta kepada hamba. Ya kah? Ini ada jua nang madahakan mustahil. Kada diterima akal, artinya Tuhan tu cinta lawan hambanya. Nah, dalilnya bahwasanya Allah itu cinta lawan hamba, Al-Quran. Qauluhu azza wa jalla, yuhibbuhum, mencintai ia, ia siapa? Ia siapa? Ia Allah. Yuhibbu ada kalu huwa. Kemana kembalinya? Kepada Allah. Ini Quran ini. Jadi berarti Allah cinta lawan hambanya itu memang benar. Pahamkah? Malahan kita kembali kepada nang beberapa lawas kita bicarakan, bahwasanya kita ini manusia nih. Terbitnya kita ini, adanya kita ini daripada hadrat cintanya Allah. Paham lah ikam? Hadrat itu nang kaya istana. Jadi lahirnya kita ini, wujudnya kita ini lahir di istana cinta situ. Ini supaya ilmu ini kita pikirakan ini. Tetangah malam tapikirakan. Insya Allah ikam ada kena dapat nang luar biasa itu. Hadrat itu seperti istana. Nah, di istana situlah lahirnya wujud kita. Ya, umpama kita itu diranakakan, di situ tempat lahirnya. Dalilnya, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bin ni'am liya'rifuni. Nah, itu dalilnya. Dalilnya hadis qudsi. Aku sendirian. Tidak ada nang mengenal aku kecuali aku jua. Nya sendirian aja hanya. Lalu aku mahabbah, aku cinta supaya ada urang lain mengenal aku. Lalu aku kirimi segala yang nyaman-nyaman. Dengan jalan nang nyaman-nyaman tadi, mereka itu mencari, siapa nang mengirim nyaman ini. Lalu mereka itu dengan kandaraan tapakur ni nyaman, lalu menuju kepada aku. Nah, pahamkah? Nah, itu. Pahamkah? Jadi kalau ada pertanyaan soal di manakah lahirnya kita, jawabannya secara ilmu batin adalah di hadrat mahabbah Allah. Apakah dalil dan nasnya? Dalilnya qauluhu ta'ala fil hadisil qudsi, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bi ni'am, lalu fa khalaqtul khalqa. Ya kan? Fa khalaqtul khalqa. Jadi fa khalaqtu ataf kepada ahbabtu. Jadi daripada ahbab timbul khalqu. Timbul kejadian. Ini kalau dipikirakan ini. Nah, tapi kita sudah tahu dan sudah rancak aja mendengar bahwa pikiran nang jernih itu timbul daripada makanan minuman nang halal. Nah, ini nang anu mas sekali modalnya. Modalnya mas sekali lamun makanan ikam, ikam ni rajin saruan, saruan kemari, saruan kemari. Bawangnya kada baakat, nasinya kada baakat, anu iwaknya kada baakat, anu apa ngarannya itu, lomboknya kada baakat, dagingnya kada baakat, ikam makan itu, ya nang pampan utak. Kada kawa handak batapakur nikmat, kada kawa, pampan. Jangankan nang haram subhat nitu, nang halal aja ka ikam makan sampai bariga, sampai kanyang, ya kada mau tabuka, tapakur, hati ikam tatutup. Nang halal tu sudah, apalagi nang subhat, apalagi nang haram. Nang haram-haram tu nyata aja sudah, hasil daripada sogokan, tapalan. Beurusan napa aja, handak jadi guru, tapal dulu. Handak jadi dokter, tapal dulu. Handak maambil ijazah, tapal dulu. Tapal terus bilang, bilang tapal banar. Duit tapalan itu la'anallahu rasyi wal murtasyi. Nang manapal lawan nang menerima tapalan, dua-duanya kada masuk surga. Karena arti laknat itu jauh dari rahmat. Surga itu iya rahmat Tuhan. Kasian sarumahan kada masuk surga gara-gara menerima dan manapal. Sasangkan sako nang menerima tapalan aja nang berdosa, nang manapal berdosa jua. Istilah sekarang tembak. Bah nya ditembak jar lalu ai. Nah itu. Handak tulak balayar hari ini. Ya kalo kada kawa. Kenapa tiket habis? Tembak lawan duit, kawa tulak. Kawa tulak. Handak bulik hari ini, kada kawa lagi sudah sasak. Kenapa jadi kawa? Tembak. Handak tulak haji, tapal jua. Haji apa? Haji tapal. Walhasil ni kita buka aja sudah, habisnya sudah. Qulil haq walau ala nafsik, sampaiakan nang bujur walau ditembak urang nyawa. Habisnya sudah. Jadi banar masalah tapal ini sudah, tapal-tapal sogok ni jadi banar sudah. Nah itu, kawalnya tapal sogok nih. Nah iya KKN, korupsi. Korupsi itu ya umpama ada proyek bangunan jambatan misalnya, ya kah? Nah, lalu pengeluarannya nolnya misalnya sembilan, tambahi sebigi. Nang nol nang sebigi tambahan ini gasan ka kontong kah? Gasan ka kontong kah? Mbah, siapa nang menerimanya? Basamaan. Pabila basamaan itu ka mana mangadu? Mangadu kamari. Nini dapat jua. Jadi kadada tempat pengaduan lagi. Ya nang jar ku di Kalampayan aku model kerasukan malam itu model kerasukan. Di hadapan adanya yakanya baakal, ada yakanya rahatan sadar bujur kada kaitu di hadapan guru aja kita kada boleh nang pina bersuara macam-macam apalagi di hadapan wali, wali besar. Nang panting itu kalau ilmu dituntut ilmu, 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 ilmu. Jangan menuntut nang macam-macam, apalagi juriatunda jar sidin tu kalau malam itu. Ilmu nang dituntut sebab sepanjang pengalaman unda, derajat ulama itu di bawah derajat nabi. Jadi sampai derajat nang lain dari ulama itu samunyaan itu randah, raja kayata di bawah napa? Ulama. Disuruh pulang raja ka siapa ka disuruh taat lawan ulama, jangan ulama nang taat lawan raja. Tabalik. Katulahan, kawalat, marah Tuhan, timbul krisis, timbul perselisihan paham, timbul perang. Ini mulai perang sudah, mulai bertembak, mulai memakai senjata sudah mulai, mulai memakai senjata sudah mulai perang sudah. Kalau dahulu perang utak banar aja. Sebelum perang utak, perang muntung dulu. Muntung aja bahantaman waktu kampanye. Muntung bahantaman. Mbah itu mbah sama-sama duduk, utak pulang bahantam sama utak. Limbah itu main pistol pulang. Napa sababnya? Napa lamun kada menuntut ilmu agama, terutama makrifat? Yakanya barataan menuntut makrifat, kadada pang disuruh bakalahian di sini. Nang disuruh di sini baibadat. Pabila urang tu menuntut ilmu, baibadat, kadada nang bakalahian tu, kadada, kadada. Aman banar. Lihati aja urang nang mangaji-ngaji nih, lawan nang baibadat, ada lah inya bakalahian? Kadada, kadada, kadada ta aja, insya Allah tah, pabilanya sudah kena diperiksa urang, kada terlibat. Karena urangnya mangaji lawan baibadat, kada terlibat-libat masalah nang kejahatan tu, kada terlibat. Nang terlibat-libat itu dasar kada mangaji makrifat jua, atawa gawiannya kada baibadat. Apalagi mangaji khusus ilmu nang cagar memecah belah. Nitu nang dikaji, ka luar negeri mangaji. Bah bulik ka kampung nang memecah belah. Ka luar negeri menuntut ilmu, mbahnya bulik memadahkan abah sirik, kai sirik, Datu Kalampayan sirik, jarah sirik, baca burdah sirik. mulut syirik, asyraka syirik. Am. Macam apa itu? Ajaib dan ganjil. Tatuntut ilmu nang bid'ah. Lu katulahan ai nang tuha. Kada walam yuwaqqir napa? Kabirona. Maka dipadahakan pulang, setiap zaman berlaku, ulama-ulama itu bakurang karana mati. Sudah dipadahakan sidin jua, pabilanya mati, gantinya kadada. Idza matal alim, salumal islamu zulmatan la yasudduha syai'un ba'daha abadan. Apabila urang alim mati, Islam itu bungkas. Nang kada kawa ditambah sasudah bungkas tadi dengan apapun. Iya kan? Aja ada jua gantinya, sama lah. Kada sama, ikam lain jauh banar, beda. Lamun mati pang di dalam menuntut ilmu. Nah, man mata fi hadhihi wa huwa ala hadhil halah, man mata wa huwa ala hadhil halah, lah, fahuwa syahid. Kalau kada hilap itu tulisannya di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Barang siapa mati di dalam menuntut ilmu, ini menuntut aja nih, baru menjadi guru lagi, menuntut aja mati yang menuntut, maka urang itu syahid. Syahid akhirat, artinya lepas siksa kubur. Lamun siksa kubur lepas, seterusnya apa? Lepas, sebab penentuan di sini. Oleh sebab itu, nuntut ilmu tadi mulai di lapik sampai ka liang lahat, jangan sing ampihan. Barang aja seminggu sekali, seminggu dua kali, tapi baniat terus-terusan, handak sampai ka mati, iya kah? Nah, mandangarakan pang lawan nang membaca, mana dua gonol pahalanya? Sama aja lah. Samaan aja, samaan aja. Annal mustami' syarikul qail. Nah, itu artinya bakoperasi. Bakoperasi aja. Nah, ini nang ujar Habib Ali dalam qasidah sidin, ya kan? Nah. Lailat safa qad safat ma'ana, lailat safa qad safat ma'ana, wa nuruha bainana yuqsam, wa nuruha bainana yuqsam. Fi jannatil khuldi yudkhilna, fi jannatil khuldi yudkhilna, ma'an nabiyil mustafa al-akram, ma'an nabiyil mustafa al-akram. Al-mar'u ma'a man ahab. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Jadi sama, nang mambaca lawan nang mandangar dikumpulakan cahaya nang datang itu berataan, dibagi rata. Rata bagiannya. Untungnya majelis. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini nah sudah parak banar tuntung sudah nah. Tu nang bakuang nang hirang-hirang sedikit tu karena miris banar ja. Kena majelis sapu hilang. Model urang nang rigat hati jua tah, manya bataubat. Hilang inya. Hilang inya. Manya bataubat hilang. Hilangnya. Parak jua pang sudah nang pina bakuang tu nah hilang tu, parak sudah tu. Nah, apalagi jamalullah, anu banar, nampak banar sudah, kaelokan Allah Ta'ala nampak banar sudah. Di mana-mana, di mana-mana maandak mata, elok semunyaan. Mun sampat kada melihat urang ya jamalan qad tajalla, dasar balum balajar jua tah. Atau balajar jua kada tapakai. Nah, itu tah. Munnya dipakainya, insya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lahumul busyra. Wa qauluhu ta'ala yuhibbuhum wa yuhibbunah. Allah cinta kepada urang nang dicintainya. Tandanya, nah, ini tandanya. Wa yuhibbu, mereka pun cinta jua akan Allah. Kanapa jadi cinta lawan Allah tu tanda Tuhan nang cinta? Karena nang mangirimi di hatinya cinta lawan Tuhan tu siapa? Ya kada Tuhan mangirimi, kawa lah inya. Nah, jadi bahannya dari urang jua. Iya kah? Nah, jadi istilahnya kita ni model kaya di, ya urang bakakawinan tu ya nih, nang kaya diraih. Kan urang diraih itu mintu nang pondokan nih paham-paham arti diraih. Amun pondokan tadiraih oleh mintuha, jujurannya nitu nang mintuha jua nang mambari. Kesahnya aja sorang padahal dari sidin senyaan. Nah, urang kasayang-sayangan, pondokan, kada gagampangan, urang arif billah. Emangnya di bulan ada coklat? Gut, gut, gut. Jadi cinta kepada Allah, dalilnya Allah cinta kepada kita. Kada kawa kita cinta kepada Allah lamun kada Allah dulu nang cinta lawan kita. Pahamlah? Ini pingkuti nih. Ini ada kena anunya, pecahannya kena, pecahannya kena ada. Nang bukah ka tauhid tah. Ada kena. Simpani, kam ini bujuran simpani. Kita ni rajin banyak mendengar, hilang lah. Talingat lagi. Napa itu kata? Nah iya sababnya nang carita nang rajin rancak saruan, tamakan nang subhat lawan nang haram itu iya. Itu ta. Tapi kawa manahani nang subhat-subhat tu, nang halal aja ta. Nyaman lah. Lalu babanyak-banyak, ya tatasalah sabab ujar Tuhan, kulu minat thayyibat, makan min, min itu litab'id, artinya jangan gancang, apalagi wala tusrifu pulang jelas banar. Cuma kita ni kada maingat banyak kanyamanan itu, ya Allah kata lagi ya. Nang ngaran duduk mintu dulu nah. Sapiring, nah ajarnya. Dua piring, nah ajinya. Tiga piring, nah ajinya. Ampat piring, barabah pulang satangah piring. Emangnya di bulan ada coklat? Qauluhu ta'ala walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Nah ini asalnya ayatnya Zuyyina linnasi hubbus, apa artinya apa? Apa? Ada itu. Wa minan nasi apa? Man yattakhidhu min dunillahi andada. Apa? Yuhibbunahum kahubbillah. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Kalau orang-orang kafir, Cinta lawan Tuhannya masing-masing. Ya kah? Ada nang cinta lawan sapi, nya batuhan sapi. Uma cinta banar lawan sapi. Sampai tahi sapi tu dihormatinya. Tahi Tuhan. Padahal sarik banar Tuhan. Innalladzina ittakhadzul ijla. Ya kalo? Ada kalo sayanalahum ghadabun minallah ta'ala. Walladzina amanu, setiap urang nang sudah ma'rifat. Ya kah, amanu sudah jua kah? Fi'il napa dah? Nah, fi'il madhi. Sudah ma'rifat, sudah. Tandanya asyaddu hubban lillah. Nang paling dikasihinya hanya umbah, umbah, umbah. Lamun sudah Tuhan aja dikasihi, lalu lawan bini sariklah, lawan anak sariklah. Oh, kada. Lawan urang tiga rumah marahlah? Kada. Sayang jua lawan bini, sayang jua lawan anak, sayang jua lawan duit, sayang jua lawan jiran. Tapi sayangnya itu karena Allah. Dimapa jalannya? Itik aja lain jalannya pada ayam. Nah, itu jalannya itu kaina, insya Allah. Ada kena secara terperinci, secara tafsil, satu persatu, ujar urang wahini mendetail, muara mentuil, nah itu guil-guil. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pokoknya fa aina ma tuwallu fathamma. Habis aja sudah, kada kawa bapander lagi dari situ, habis sudah. Nah, jadi dalilnya iman, mencintai Allah itu labih daripada mencintai nang lain. Jadi ada urang bahari tu ngai, bisi anak sikungannya lah. Maka anak ini alim, sudah tahu lagi imungnya, luar biasa imungnya. Mati mendadak. Limbahnya mati mendadak nang anak nene, abahnya tatawa. Nah, jadi urang batakun nih, sinting kah napa nene? Kematian tatawa. Lalu ditakuni urang, kanapa pian jadi tatawa? Jawaban sidin, karena Allah Ta'ala cinta lawan anakku. Buktinya cinta, diambil sidin. Cagar badahulu menunggu aku. Nah, inilah aku jadi imung. Ham, ilmu kada? Ilmu. Lamunnya kadada ilmu, anak nang rahatan kaitu mati, maambil aja lalu teh. Nah. Ka napa ngarannya? Ka napa ngarannya itu, ka karis? Iya. Allah Ta'ala turun. Pantar turun di atas lah. Kita bakalahi, ya. Nda tahukah guru kuntau? Mauk sorongonan. Dasar jua pang leh, mun bisi anak taalim, sikungannya pulang kadada gantiannya, bak mati mandadak pulang, bah dasar jua. Maandak anu tah, lamun bisi anak 12, mati sikung 11 lagi. Lamun anak 12 biti, mati baimbai 11. 11 mati baimbai, gugur di pesawat. Sisa saikung lagi. Nah, nang aku takunakan, kaya apa cintanya lawan nang saikung nini? Sabab nang lain samunyaan innaka mayyitun wa innahum mayyitun, mati barataan sudah. Tinggal sikung aja nang hidup. Nang kemapa kecintaan lawan nang hidup itu? Nah, itu. Walhasil samunyaannya, Allahumma inna nas'aluka hubbaka. Wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik, minta setiap tengah malam mulai jam 2 sampai jam 5. Minta lawan Tuhan sampai menangis, minta, as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna, wala haula wala quwwata bi illa bik, ya Rabb, ya Rabb, ya man lahul quwwah wal haul. Nas'aluka la nas'alu ghairaka, li'annaka ghairaka kulluhum ajizun. Habis menangis-nangis saban malam minta lawan Tuhan situ dalam kamar halus. Minta. Mustahil kada dikabulakan Tuhan. Tengah malam mintanya sulusul lailil akhir. Mapa guring jar, isuk kawa ja guring basubuh. Batuntung makan napa, ketupat Kandangan, guringnya lagi. Subuh, bakas kurang guring malam tadi, mulai pukul 2 kada guring sampai subuh. Karing rakungan ketupat Kandangan dulu nah. Lawan kupi, imbah itu hanyar nah. Barabah kada tahu kisah lagi. Tadapat nabi kah, imbah guring, tadapat siapa kah, barang aja ngitu. Sedang sudah bangunan, tengah malam bangunan. Lapas salimput sudah. Bangunan sudah, bangunan. Ya, nang jadi anak teh menangis tengah malam, bakamih tengah malam, kalau nyuruh kita sembahyang, nyuruh kita beribadah. Taga sarik, mahaur banar ini jar. Mahaur jar. Kada kawa mahalusin jar. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pokoknya orang beriman itu cintanya itu luar biasa lawan Allah. Iya nang dipinta oleh wali tah, Abdullah Haddad. Ya Allah bidzarrah min mahabbatillah. Tuhyi qulub, apa? Tuhyi, apa tuh? Ya Allah bina, ya Allah bidzarrah min mahabbatillah. Ya Allah. Tuhyi fuadi syailillah afna bihi an kulli ma siwallah. Nah, itu nang dipinta. Bidzarrah aja min mahabbatillah, tapi nang menghasilkan fana daripada memandang nang agyar nang lain itu tadi. Mun Said Amin melajari sebigi ja, umhu nuqtatal ghain sara ain. Itu aja kan dari handap banar. Ya, ke huruf ghain tah. Ghairullah artinya hilangakan titiknya itu jadi napa? Ainuhu. Dikit banar pender urang tua sudah sampai pang. Urang sampai ini pendernya nang cak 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 cak. Nah, itu. Wa huwa dalilun ala isbatil hub. Nah, ayat Quran ini, wa huwa qauluhu ta'ala, itu adalah dalil bahwasanya subut artinya cinta tadi, ya kah? Artinya bukan nafi. Wa isbatut tafawut fihi, dan pulang wa asyaddu, ada kalau asyaddu itu menyebutakan, menentuakan apa? Menyatakan bahwasanya subut artinya apa? Khilaf. Ya kalau tafawut bahwa pada mahabbah itu tafawut kada sama. Inya kalau ilmu ma'rifatnya jua kada sama. Dara mengaji jua ilmu ma'rifat tuh kada tapi, mengaji jua bahimat maamalakannya kada tapi, jadi lain inya. Lain ikam daripada nang dasar bujur-bujur nang walladzina jahadu fina, dasar lain. Urang mujahadahnya lawan awak baibadat, lawan duit pulang kaluar. Pabila ada urusan agama, nah, kada sayang lagi. Nang ngaran jut-jut nitu kada sayang lagi. Kalau urusan agama, biar aja nukar TV badudi, nukar Honda badudi, biar aja. Nih, kita bahaul Syekh Saman, nah, sekian jut. Nah, unda sapi lawan tahi-tahinya. Nya kawa pang meninggal tahi nang di parut sapi nitu. Jadi lamun Samunyaannya ni mambari, berarti si panitia ni adalah bapapintaan. Kada bapintaan lagi. Nya sudah urang mambari, napa nang dipinta lagi? Masya Allah, Masya Allah. Syiar agama kada gampangan. Syiar agama ikam tahu kah? Pabila acara maulud di Jakarta saya nih 40 hari mambagi sisanya. Sisa daripada nang dibari makan. Padahal itu maulud di sana kada baundangan. Itu cuma pemberitahuan. Jadi siapa aja boleh datang. Nyata saban tahun balabihan. 40 hari membagi sisanya aja. Jaka duit dibagi lawan armalah, lawan aitam. Hah? Jaka sisa-sisa barasnya dibari lawan armalah, aitam dibagi. Ikam tahu kah wali-wali nang jauh-jauh dah dari Jakarta, nang sugih tahulah, nukarakan Mercedes Kuga. Bib, pian Bib ai babuat di motor sini nah. Ini khusus gasan membawa Habib aja jarah haul. Tuntung haul dijual motor tadi, murah kalau motor kada pakai. Nang sugih-sugihnya, mapat ya nang sugih itu handak mati. La ilaha illallah. Sugihnya sugih pemurah jua, kawa ya basahadat. Di antaranya Haji Asmuni. Dua belek bisi amas habis untuk keperluan habaib. Kalau untuk habaib, keperluan habaib, habis dua belek amas. Dua belek amas berapa kilo? Nang bakisah lawan aku guru bangnya. Itu Muni ta, nang jadi sampai dikiau Habib nang tuha-tuha oleh Habib Alwi Al-Haddad, ujar Habib Alwi, saksikan berataan nang tuha-tuha bahwa Asmuni waladi fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Kada gampang lah. Jadi kalau untuk agama tuh kada ada sama sekali nang rasa sayang lawan duit tuh kada ada, tapi untuk agama. Kalau untuk keperluan sendiri, kada mun tabalik, bah keperluan sendiri, bah kada berhitung lagi, bah keperluan agama hadang dulu. Cariakan ratusan nang pemburuk-buruknya. Bah sudah dapat, angsul 75 pulang. Hari Arba, tanggal 2 Zulhijjah. Haul Syekh Seman di sini. Mulai acara jam 2 sampai sembahyang asar berjamaah, imbah itu hanyar babagi nasib. Nasib artinya nasi bungkus. Duitnya lawan barasnya lawan sapinya sudah cukup. Cukup, cukup dimakan berapa kada tahu eh. Pokoknya cukup habis. Tinggal datangan aja lagi. Dan ini sifatnya kada baundangan. Siapa sayang lawan sidin datang. Bisa. Pukul 2 mulai acara. Sampai sholat asar berjamaah, hanyar babagi nasi bungkus. Insya Allah tanggal 2 Zulhijjah hari Arba. Pukul 2 mulainya, kada bisukan lagi kada. Napa mulai bisukan itu di rumah hibak manusia gara-gara kada karuan guring. Pukul 2 malam sudah hibak di rumah geresekannya. Iya dilihat di sini guring, ini mengaruk. Nah iya aja. يا شيخنا يا سمان. Napa jar sidin pulang? Hah? أنا في الدنيا أحمي مريدي إذا أتى بصدق وفي العقبى له أنا شفيع. Nah, itu. Dan kena disampaikan ijazah lawan sanadnya tarekat sama Ma'niyah, la ilaha illallah 166, Allahu Allah 33, hu 77. Bisa bila maamalakan itu, termasuk murid sidin, ujar sidin, waktu di dunia unda jagaakan, di akhirat tanggung jawab unda. Nah, apalagi kada ada nang kada husnul khotimahnya, barataan husnul khotimah aja murid Syekh Samman. Hah? Khalifahnya Datu Kalampayan. Gantinya, gantinya. Kada tadapat pulang nang Datu Kalampayan kita. Melihat kuburnya barang syukur jua ya kalo. Ya ka kuburnya di Netherlands situ. Jadi Kalampayan sini aja kuburnya. Bahari itu kalau lagi sekolah, ya kalau lagi sekolah bahari, pabila malam Jumat, baasar, bajalan batis, bamalam di Kalampayan, baca Yasin 41, musim nyamuk, kada ada obat nyamuk bahari, ya kalau paksa tapih di pundut ujungnya, nah, digantung ka bujur kubah, ka bujur anu tuh. Pagar kubah tuh digantung, jadi sorang babuat mintu nah, dalam tapih, setengah mati nyamuk nak maigut. Duduknya mintu, munnya taguring, tasumbalit tu pang. Daripada kahandakan takisah alim dah. Tiap malam Jumat, balampah 41 Yasin di situ baca di kubah Kalampayan situ. Baasar tulakan. Makanannya bahari nang tukang bari iwaknya Haji Makmun, hidup aja sekolah lagi ini. Haji Makmun NP. NP kah CP kah bahari? Hidup aja lagi lah. Bahari tak beranak tulakan Haji Makmun mulahakan iwaknya. Jadi kena nang lain ada nang mulahakan lafadznya. Dapat itu baiwak nang daging nang sambal manis nitu, ada kah iya kada tabaca Yasin lagi. Wayah ini ya Allah, kadada nyamuk lagi di Kalampayan sudah. Diandaki kawat nyamuk macam-macam, asal lawangnya aja jangan dibukakan sudah. Pauduannya ada, mun handak istirahat guring dulu ada, luas kono, napa lagi nyaman banar sudah. Masya Allah. Alhamdulillah, umat nang dudi ini masya Allah. Dasar banyaman-banyaman aja. وقد جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحب لله من شرط الإيمان في أخبار كثيرة. Hadisnya kada kaitungan mamadahakan bahwa syarat iman lawan Allah cinta. Pabila kada cinta, kada baiman. Iya kan? لا يؤمن أحدكم، لا يؤمن أحدكم. Berapa banyaknya itu hadis? إذ قال أبو رزين العقيلي رضي الله، يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال، أن يكون الله ورسوله أحب إليك مما سواهما. Ini sahabat batakun, iman itu apa? Ujar Nabi, iman itu nang sabanar-banarnya cinta lawan Allah dan cinta lawan unda. Itu aja, iman itu cinta lawan Allah, cinta lawan unda. Ya kah? Jalannya mencintai Rasulullah, jalannya iya kita itu memesraakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada roh kita dan batang tubuh kita, termasuk garak dan diam, termasuk apa nang anu panglihatan, dan pada seluruh asya, termasuk nang dilihat, didangar, dirasa, dicium, dimakan, diminum, dipakai, diduduki, dirabahi, diherengi, macam-macam, macam-macam, diunjuni, di apa, di macam-macam, macam-macam, macam-macam. Macam-macam kali paham. Di bulan, di apa, di macam-macam, di coklat, di apa, semuanya. Nah, semuanya ada di mana aja ada habis. Pendeknya, فما قام على شيء إلا قام له للشيء الوجود. Habis. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah hadir di mana-mana. Dalilnya, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا إليكم رسولا syahidan alaikum. Unda mautus kepada nyawa, hai umat Muhammad, seorang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang syahidan hadiran, nang hadir di mana-mana. Kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula fa akhadnahu akhdzan wabila. Fa kaifa tattaquna in kafartum yauman yaj'alul wildana syiban, as-sama'u munfatirun bihi, kana wa'duhu maf'ula. Inna hadhihi tadhkirah faman sya'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Faman sya'a, mun kada ada. Wa fi hadisin akhar, la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Balum baiman seorang kamu kecuali Allah dan Rasul tu labih dicintainya daripada awaknya dan daripada anak bininya, daripada hartanya, daripada pangkatnya, daripada keluarganya, daripada samunyaan nang lain-lain, Nabi. Wa fi hadisin akhar, la yu'minul abdu hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajmain. Balum baiman seorang kamu kecuali aku lebih dicintainya daripada bininya, kulawarganya, termasuk anak buah, dan hartanya, dan seluruh manusia nang lain. Mautamakan cinta lawan Allah bisa daripada cinta lawan nang lain. Artinya biar kada bisi bini, kada bisi anak, kada bisi harta, kada bisi pangkat, kada bisi kesehatan, kada bisi kulawarga, kada bisi jiran, tapi bisi Tuhan, itu sudah lebih daripada cukup. Itu maksudnya. Ini sub banar aja tah, kada disurung urang. Nang disurung urang wajik, sudah sarik. Ha? Kan anggapan nih nasi sup, buktinya basangu lombok. Sakali urang manyurungi wajik, ya tasarik. Jar nang bini wajik apa iwaknya? Wajik baiwak lah, bangsat. Nah, sarik. Hanyar wajik banar aja, wajik. Ini samunyaannya sekali kadada, kecuali Allah aja lagi. Ya, senang aja hatinya. Ham. Apalagi barang nitu tabulik. Barang ni tabulik, urang nak nukari kada jadi. Intan saling konolan. Ya kah? Nah. Napa nang dipikirakan daur? Napa nang didaurakan? Andai kata itu pang tadi kadada nang lainnya, kadada sama sakali nang lain, hanya Allah aja nang ada lawan sorong, ya tacukup aja sudah. Itu nang ngaran iman. Ini saraba ada malah balabihan, iwak balabihan, tulangnya. Ya kan? Nasi balabihan, antahnya. Masih aja lagi sakit hati, kada kawa dipikirakan ya, kada kawa. Itu sababnya makanan kita bauntung ai. Kada halal atawa halal jua, cuma kabanyakan. Wa fi hadisin akhar, la yu'minul abdu hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajmain. Fi riwayatin wa min nafsihi, iya kada? Sampai daripada awaknya sorong tah. Minta. Mangasihi Tuhan tu labihakan daripada mangasihi awak sorong. Nah, kaifa wa qad qala ta'ala, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum." Sampaiakan ya Muhammad, jikalau abah-abah kamu. Nah, ini teturunan nih. Ini teturunan, jar guru, teturunan ya nih. Apabila nasab tah pina kita utamaakan banar. Nah, itu ngarannya mancintai nasab daripada Allah. Paham kah? Nah, itu. In kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa asyiratukum wa amwalun iqtaraftumha wa tijaratun takhshauna kasadaha wa masakin itu ahabba ilaikum minallah wa rasulih wa jihadin fi sabilihi bi amrih, ya kan? Nah, itu al-ayat. Mbah itu, wa innama ajra dzalika fi ma'radit tahdid wal inkar, itu adalah Tuhan maancam ngarannya. Pabila urang tak mencintai akan anak bininya atawa abah dan nininya atawa anu kulawarganya atawa hartanya atau rumahnya labih daripada mencintai Allah, ujar Tuhan, nyawa unda siksa. Disiksa Tuhan. Kada gampangan disiksa Tuhan sidin nih. Nyamuk aja gin dulu lalu di talinga kita ngerongong-ngerongong kada kawa guring. Apalagi Tuhan menyiksa. Gara-gara malabihakan cinta nang lain daripada lawan Allah. Qad amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil mahabbah, faqala ahibbullah lima yaghdubu min amih, wa ahibbuni bi hubbillah. Iya, iya. Nah, lalu Rasulullah mamadahakan caranya, jalannya supaya kita cinta lawan Allah. Cinta olehmu akan Allah dengan mamandang, dengan mamikirakan barian-barian Allah nang sampai kapada kamu daripada nang nyaman-nyaman. Nang itu, man itu bayannya min ni'ami, artinya nang nyaman-nyaman aja. Ya, ka kita garing ka nang kita ingatakan sehat, supaya kita cinta lawan Allah. Lamun kita kada maingatakan kasehatan, maingatakan garing ini aja, sarik lawan Tuhan. Ya, ka urang tarugi, kada maingatakan nang bahari berapa kali baujung, sarik lawan Tuhan. Ingatakan nang nyaman-nyamannya aja. Kita pulang berdoa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta, minta nang nyaman jua pulang. Jaka suaranya sarut, berapa tahun nang kasing sarutan, nitu nang diingatakan. Mun maingatakan nang sarut ini, sakit ya hati. Kada kawa cinta lawan Tuhan lagi. Itu jalannya maingatakan nang nyaman-nyaman aja. Kamudian supaya cinta lawan Nabi pang nang kaya mapa? Sebab iman tadi cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Cinta lawan Allah maingatakan nang nyaman-nyaman aja. Cinta lawan Nabi macam apa? Li hubbillah, iya ya. Cinta lawan aku karena aku dikasihi Tuhan. Bukan karena idungku mancung, bukan karena artinya napa, kaningku nang kaya huruf nun, bukan karena muntungku nang seperti mim, kada. Bukan karena rupaku, bukan. Karena aku ni dicintai Allah. Jadi ikam mencintai aku ni karena aku dicintai Allah. Jadi ngarannya mencintai siapa? Allah jua ngarannya. Nah, itu. Wa yurwa anna rajulan qala ya Rasulullah inni uhibbuk, faqala sallallahu alaihi wasallam ista'idda lil faqri, faqala inni uhibbullaha ta'ala, faqala ista'idda lil bala. Ada laki-laki datang, "Ya Rasulullah, ulun cinta lawan pian." Ujar Nabi, "Lamun cinta lawan aku, siapakan. Ikam akan diuji dengan kapakiran lebih dahulu." Jadi urang nang cinta lawan Nabi itu, ujian Tuhan nang pertama disusahakan hidupnya. Tapi kenanya napa? Kenanya sugih jua pulang. Fa inna ma'al usri. Nah, itu. Kalau urang cinta lawan Allah pang, nah, nang paling pertama ujian Allah lawan urang cinta lawan inya, bala, bencana, musibah nang non stop datangnya, tapi akhirnya hilang. Ya, nang ada kata-kata tah, awal makom sobar, akhirnya syukur. Dengan kata-kata lain, awalnya sengsara, akhirnya bahagia. Mudahan Allah Ta'ala menyelamatakan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita ni tetap di dalam ibadat, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.